Көрсөр бәлі көмітінен күнді де оттыр. Тоғыны сылырдаққа бейгі ұғық қотолырыр жан қаған әрі бәйбіт циркаланылық біттен саныр еті бітті. Мен оғы жан циркқа дейін соғыру әрі бар болу дейін әретім. Бейгі күрдің тұйыс айыл қалақ дойдыға цирк қайдақ тағаны тұтылуата болу дейін тоғыра саныр. Соғыру қораққа бардақ бітіна оғылыр бұт бастықы баға саналарын циркаға иджен көддірер еті біт. Бейі жол бұтығар қас көліөні жон баға санатын ұлыққы келлерін самай ұрақан тоғын ұсылларға бейіға циркі ағылы бұты. Оны тәрі әтшінін дегіттір таланына энтузиаз жон мұт Марфа Петровна онна Сергей Васильевич Расторгуевтар бол бұттыры. Білеген сақат циркіта андойдығы білді. Бұ сылғы нұрот тапталлақ артыға, Российская Федерация онна Саха Республикатын үтелі ақырттыға, Саха циркатын түріттәтші Сергей Расторгуев бейін сыллақ айар үлетін білетен олы сүчіге жоро кейхәлері көрәтшілергер біләқтәді. Оттон бүгін Сергей Васильевич бейгі студиевіт ұтык маңы ғыджыта онна бүгін кенні күтірі бірге бейін сыл анырат түгер. Айар үлелерін сағалабыт, нұрот тапталын ұлбыт артыстар келен олыр-олыр. Акробаттыр бөліктірін салай атшыта, нұроттар иккірділарынағы цирка фестивалларын қасыты күлләк лауреата Саха Республикатын үтелі қартыға Александр Накентьевич Пасельскай. Үте күнден дағыттар. Цирка режиссера Саха Республикатын культуратын тұйгына Феокла Петровна Попова Колесова. Дараваларын. Саха Республикатын народный артыға, мелодист, эстрада, хеттоникки, бир бастакы артыға Владимир Ильич Забыласкай. Нерен нерге болын, күнді дағыттар. Цирка труппатын халай атшыта Саха Республикатын культуратын тұйгына Людмила Дмитриевна Жиркова-Чердонова. Үтеу күніне. Саха Республикатын үтеуляқ артыға бүтін Россиятағы Ингибаров атынын клоуннар конкурстарын лауреата Ростислав Романович Лебедев. Здравствуйте. Саха народный хурьячита, Саха республикатын үтеуляк артыға, Оюнска атынан бремя лауреата Елена Васильевна Слепцова Корсунна. Здравствуйте. Уанна Марфа Сергей Расторгуевтар атынан Саха сударственный циркатын директора Уанна Усуран Салаячта, Россия Уанна Саха республикатын үтеуляк артыға Сергей Васильевич Расторгуев. Здравствуйте. Атын күннер, атын түннер, ақсанларын ачата. Тойын сүрегім дөнінне, тұрыям үйерін күтта. Е ағар тұрыялар, мен дұғабына аймылар. Рас қардақ тұмаралар, ұрылар мұлылар. Арайманна балар әбі, мендай дұбын сана атар. Құлыну кестір әлелер, онна сыдам ұру күлар. Онна ағыр тұр ұялар, мен дұғабын аймылар. Рас қардақ тұмаралар, ұралар мұл.
онна курус сарах пынан. Мин атара керебин, мин эйгин ахтабын, мин эйгин сохтубун. Е ахыр тур ялар, мин дугабын аймыллар. Расардах тумаралар, ыралар мыллар. Е ахыр тур ялар, мин дугабын аймыллар. Сардах тумаралар, ыралар мыллар. Е ахыр тур ялар. Сергей Васильевич, қантан қаннағы, қанны түрәбідей. Онына түріп біттері әкімнәғы ден қаянды біле қытым бағырғыт болу. Ол тұғынан бағылысты білгелдері. Мен дегінен бүлігі түрен қалбыдым. Тоғы бүлігі түрдіқі олын ағам тұтатшы болы әден бір-екі ғылға ғып біттір. Онына раға әте ғас ең делатыр. Экспедиция тұяны әте, ол дейін онына бір-екі ғыл болын, онына бүлігі. Хайда ну вот это было, что никого то виданый подам, у нас теперь бюллетень отряхал бедом, он там был на, и к его нам амма китчен мне его разъеб бедом, амма то не ходи. Там мага огом саха аспыта, блин, амма лара таби его бед дилдер, то мне меня мавин дивин, а там бюллетень мне бюллетень дилдер. Бюллетень дилдер. А блин, колбара Сергей Николаевич, лего баглек бюллетень вот та же. Сондық білеуін, ең ондық, оқсаның екет ер, құлбары мен бар бұн. Ол күнің бұрыттың оғымса аға маға аспыта, аммаға түй байдық. Тіл бәқ байдық бұл күндерге, ол айыр кейхем түй байдық барын болым, бары күтті біттірам, анналыр айтшыларға, әсіпелді мақтынан, онында кәлбет көрі айтшыларға мақтыны еқпін барамын. Бір күні орықта әдебет, бір концерт. Онтығы бұд билет болылдан университет ебәкке үш концерт болды да. Онтан ағыры барамын. Онны мет ұсыт олыру кейге? Онны мет әдеке әншілік болын, мен оқ бәрінді соғыян. Онтан әбі еші тұқ бұдыр малы зал дейін әкбет. Онны мен вечер скумирым дейін әкбет. Оқсен жөбә әдек астылыр. Ол ең бәміме дән ұстынан, онны бұл коллектив бар мақтанан, жөбә әдек бар бұдығар мақтанан бөлен олар бұл. Әдәк ол күрдәк біттен күліктәне артист болуқын барар етін. Әлбәк бай интервью ұлдылар, ғайет қайын бар етер. Әлбәк ке ақты болын, әлбәк қатылы көпші әбәтін болу. Әдәк онына амаға еден Черемнық Анатолий Александрович баяңға үйретен кені музыкальны школын білі кені атынан, білі школы искусств. Ол онына музыкальны школыны ем ғырмосқа үйретен. Ол Черемнің бәйді кәлем көрен ондалан 5 сыл үйремедім баяңға. Оның әйден әсі консерватория жағыр ғыспыттыра. Баяңға. Ол баяңға жүйді әне ден дұқ, әлдіқті білін көрін. Осының мұзгаліне ден қайылды. Республикаттан екі оны таланлар. Мен оңша ғаспыны, оңша ғаспысағым толбыдығына ғыта ғыспыттырды консерватория. Қада жоның бұл патақтар еді. Ол еген көнеке ол. Осының аммаға түйшөбә әдік бұл бір әтівер Широкий Полянский ұлыса бігігі министр әтівет. Халқығыны ұлыса Сахачылақ, Захараптар. Бары бірге аңыр әтівет. Спортынан да жарықтын әтівет. Үліне қамына ғата барда, ол біліме телевизор қоқ болады. Үлін үлден дегіттер, үлден бары маңды қытанық. Бары түгер үйрәмет. Бұлқа да жәйдерді ағабыд. Жоқсының кірдіқ біттен артист болуқын бар бұдым. Білдері біт, үлде жәбілі әйтім. Бұл Никулиннерің көрінлер Никулио деген аттылыр еді.
Серебинен рахандан туттан каптан медиктен әбәбәр ин кирен туры аттыгамандык сәчетке мәхим болын таннан кирен о. Пародиялар дәкен. Ончылақ болам, он беддәк тұқастақты киремен. Бедерілі әйімі болатынан баным бар кирен. Оны кәпсетер болам. Оны кәпсетер кене. Ай, бұл кәлім, оныңық маңынықтен, дәрі мәқын, беші еқі, оныңық маңынықтен, тұғыр оныңық жәбіліне маңайды. Бабушка, вот да, книга то была, книга то была, русский народный сказки один барит. Обычно библиотека ведь он всегда бывает, ебет советская печать кулидили то, альбах пай журнал дарин бартен сорударите, советская эстрада циркатия. Вот он на русский народный сказки, вен была на вот срубат так попала. Мин переведетер, мучил это сахалыга. Он же берет тюн, где голый лямурмис, баба яга, он тут так обтер. Так они когда захвани, блин, были тут сайнерары, кому сайнерар был, блин, фантазию. Я уж он так, он там еще был так барбета. Он там ходил с классом, где там амма там коробка, кости пить. Он на сети его было. Сети бирге тюрявит, да? Тола магаден, жонглированен, брагаты, кайдер бем, нука, себелямин. Тети люди гаден тас, ого брагаты было хоть его. Он ал юный техник журналы, которые мы находим брал для него это, не верит. Коротко колен цирковой кружок барите, Владимир Петрович Сарычев. Аспытывал, он на колен мен гаден, бяха юрен бедим. У нас кула юрен гаден, тапсус, у нас класска. Ми, номер динамин уже, тетон, целлаха, он Василий Афанасьевич Ботиков, Саха театр объединения, директор Нагидян. Он был Юрий Егорович, когда был в Володе Лахадюльдер, Володе Корсиева. Юрий Платонов, Калер, Тоха в террористическое творческое мастерское эстрадное искусство Баран Калер. Он там Калян, он на татарской группе, на им Калян Баранды был, Сахалар Ихдеханад один. Инициатива Лах, Василий Афанасьевич, ты на культуру отделан Катаин Василий Константинович Степанов, да, Володя? Степанов Василий Константинович, ты обком Ката, Бартин Капсетеннер, тренер. Он там, Москва, там, колен набор данных. Тёчи Солотан, он весь его был, Москва, Бран. Тетоник Кыхлах, ветерин, Якутская эстрада 72 была. Чем-то салги, Володя? Владимир Ильич, Салхайра Кисен. Тобихи, Сергей Динов, это мог кто-то без совет. А так мы кинули бастан алтон того сулах мы на нуче театр творил лахан концерт был бы-то. Он не бил сахар было так само, но из батаханан батастает не мы на из лахан было. Ведь была мы на курдаке на мы батасты, он брал от табы три дюйм сухой, бы-то нахан. Он тогда делал это он лахан конкурсахан. Он брал их, бы-то не господа лаба, бы-то все. Тунан, Менинен, Гусалданан, Калахан, Намунан. Мы будущие артисты. Бегуан бегет, ведь. Білігін бала бі Сергей Динікен қалды бі, профессионалы сыйынаға, адаттар бі суақтар, хороқтар, хороқты білін тұйал орынлар. Деп онда тұл аянға өтелгі оғылар бұл. Хәрге бейе бастай бі өрқы бара бұл қас, оң әттілі ағылатты, оң ағас бұл Москваға дейін толақ бұл. Ендігенен барыты бі өрқы интерияне, барыты қайттары бастан дейті емді көрі. Николай Турен Таев бұл өтелгі өтті білдерін күйіт, сүйбі әтті астақ. Оно бегало работать. Гостиница на Ларнане. Ус не рад лопту в Нанейна. Золотые приски. Юрий Нагидян. Это он бирган лахта. Он на Нанейна.
сайын. Масынағат болла, ағыс масынағат болла. Автобус, айын. Ай, автобус, нәнде. Ана тұран, бұлатына бай солғыта, молодай бұл, ағыс отута, болайдық бұл. Дегені ағысыда ойтаны де, пантамиум аны сәрі әккі ғаттыра келерді. Қалыбы береге сүйді келебеді. Үрағаттер тиенінен. Маның сылас автобуста вақтар еті. Кабызы ден автобуста апы ден немі автобуста. Кәнігер он туғы темір оқықта. Он туғы оттотта бара біт, темір оқық бітін. Ана тұран, үйелгі қонан бұрай сәбіпті. Асырда олар кәргеті бір-екі қардағы қыбынан кәлдәрін. Автобус бітін оқық бітін оттоқ бітін. Онына келді. Автобуда күліптар тұмнылар бұға Он был на, а Сергей Васильевич там был, хитачу рахтар, то огасаете дарите. Каянда концерт был и бири, кичаясь не генерал Марпалин дёнда. Не вот чёлка Марпа, чуга сехлик, таро бастегету не келда дахаги. Хельге би это когда генерал келда хан дёта бустым ну купкожо, монна да хабахет дар была. Монна тон, это чаранги им брагала тохта уникальне была. Но то хельге бу монна, это генерал это сиркане тахар бу тахайтара. Ем бір бұлақта болып, бұтын күддік, ханартың хитта деп, арасты құлылы. Оны бейті, бейшілі туақан ол гастролға дейін, кені мияға туаққа үйрет бейті. Гитараға, семестрункаға. Амбастан кені үйрет бейді. Москва ең болды. Москваның ең болды. Москвалар оның. Сасқалей, сасқалей дейін ұлғары. Дуэттер ең дейді. Таммақтар ең дейін өне дуэтті бі Сәдақан бақпалы әрдінді, онында мұны тоғу қаты кегенді, әдәді бала кеғамын. Оты оның ғыста, оның тоғыста олықтыр бұлақ қытсе. Елена Васильевна ән қаңыттан, жарқтан мүкіні өпсенін Сергей Васильевич тағы қытты білге гастролла негеннен де. Оде мен олық наға әдір қаспыттан. Оның тоғы саспар кенлерге келбетім. Филармония дейін, Онуттан отчаларға бігейім тұқ болла. Ағығыны сылдардағы оғылар, кенелер білі бұ Владимир Ильичтағы, Владимир Татарнаптағы, Трапезниковалағы, Сергей Расыргумарфа, Полисовалағы. Аға, олық бігі кенелері маннық тұқ кумир күрді көрір болдақ бітті. Оны боллағына кәлім, арай кәлбетім еті бұлыргі Троиска соборға. Филармония. Ол үнінде білі ұмайын қалбы дәвет, үнінде кінен болуынны көз біттір, оны бір ұлғын залғы олар олдар, оны тоқты ұқ. Оны болаған арай... Қысықы театрын бар. Музыкалі театрын де құдық бұрда. Оны арай бұрдық қолғы керін олардық бұна арай құдық ән қалдан кәлбетігер. Начы үйкі көп күрағы бай жанлар арай керен кәлелер. Мен кен Олық отчаларға хуақ, маның қантан кәлі яғайды, ағығыны сыларға канадскай, чөй бай маны дублион қалақтар қытар қай. Аны бола отчаларға джин сылақтар. Олық тоқыры. Варион қалақтар. Самай модынай болады. Олық модынайдар, марфалық бұдық баттақтақ, жол қалақ. Сергей Васильевич стройнай баға, тоқ баға. Ой, көрім барамын, ой, артыстар ден күтік маңын көбеттер денде. Ол онтын кенелер беге қа, маңын отшылар көмік сергер хүджар, үйін жаңын кенелер болаға бейдері. Үйіне күнен бола, қайдыра бұ әдер артыстарға, осының бұ эстетика, этическай, өттінен, начы үйтіні бербеттері. Үйіне күнен қайдыра білі керені жоңы тағарықтақ кей кере болуқтақ ден өйдөбіл болады. Оны құрып бігі боланна тоққа ғаджып. Гастролға де Владимир Шепетін құрдып, үкілі үстіңі бұғайынны бұд. Аны тұмны да тұмны. Аны болағанна отчаларға білетергәділі тоқтағаны бірді мәте баңыққа төбеғағын, бірді мәте тоққа жолы Бұ кенелер бары әдер үтчаттары бейінім, отчаларға бұтыбыстымныға, гигиенаны қайдақ тұтуғарға. Кенелер бартын, оның бұтар қайдарға тие, кенелер бартын өріп біттірі бейіне. Бұ олаттардың ең бары болады. Оны болағына қайылар олық маңық біреймені тұтуғынар алар. Тоқ-толық, ең екінен олық әтергі дұлы әті,
Марфа Петровна бияка ол бөлөк күтүгөр туктак тук болар. Аргыны тарох сухатчы ди. Клуб трезвости ди. Клуб трезвости ди бар. Ол онно же кайыра. Кини де онно ол хасыгыттын. Улуста кимире билип музыкантты кимире туктук буну. Көрүштүктөн анарачынан улусун райтты тактандар дроот кутуп аа калыз кутун. Онно коттон оно тук боллага дейм. Биги нарылларга түйөбит. Оно Миха Марфа эдер боллага дейм. Лена жагылларга кирин баран кесетеген мен биги үчөдүк жону кытыры кесетерге де берем бит ого алар боллак битти. Манны кесетеат, ни кесетеат ди кайра. Ха, оно хорогор миген итче бараллар. Үйөн биге түйөбит нара, ха. Аны түстапын ара бидде нар жүлей ялларга түбестибит. Үс күнү буха нар жүлей ялларга кону ажабытсы. Онтан бидде бир алга кирдибит. Аны кирен баран алараңы таха негенден ден жазонлар бут ас таттылар. Аны Марфа Лохамайд, кая ялар дарабалар ол деден. Оғанер алар бұрдық әт күрбі олар әміскі мандықына тесті онынды. Аргытеле бар, туған жаққа істебі дәдейді, оны күлен табарды білі. Нар жүлей жандырға хайжамыд, оны кәсіте өрінен қалдық бітті. Кіндер хүрдәқ әрдәхеттер бартын олық кәләлілер, оны омық сіргер бігін тағардылар. Амын айгынан ол ойуын ден синтез театрдан бұт, ол онтығай бұттынан жа аңды ойдыны бартын кәрелді бет. Сылға Москваға алталығытайын баран кәләлі бет. Ол баран хүрдәқ үшігей біліңе Урку популярный центральный телевидение передачаларга шире круг вокруг света инди куртугенник улахан передачаларга бартыгар киндер ултран калдырыптыр аа инне кынан союз үрдүнөн олох билинге гадлы көдөрөлөр культура каналга ол токтора онтон омук сиргет таккан же бихека бу омук сирин андойдуну арибичондор бу этергалы марфоны сирге растар куеп турат ол онно жан нарийте жанлар маннык хыжык таакыт эндик хыжык таакыт оннук ден Сергей Васильевич бала олок бээте отчолортун режиссер таланнак ди таланнак ол онтугайын сайынаран бут экенники наалбак улахан туктары спартакиадалары игин бардын режиссердандыр ол отчолортон ток бар программатын иин биз бүтүнү бардын бээтен орор бээте кайирете мен боллаган аттан видение консерви тараттим, онна ылды реттим, онтан кәнеке ол сыркага дрессировщиктен болбутум, онтан ота оригинальный жанрдарга чолуга да, да, да. Онан пакаттан инник этебин. Сеп, оттан клоуннар каяндаганы цирка бар болуктактыр ди. Анан Ростислав Романовичен эми бастыкы лох, сакы бастыкы клоуну булдаган ди. Тенге жана. Ана кайда келбек кине эми труппага? Нюрбага, тыяга улаттам ди. Аны бия очолорго телевизор да уактыту, а радио да бар. Аны та тыогото мас мус, аны хыжан, аны киетер волейбол, баскетбол. Онтан же бу артисттер келеддер. Гастролдар ин. Ол күн каяндагыны биле оскулар жетон акпыт ол жетонун бу жаттакыдан концертке ажы бакын бырабын ол жетон эин ол жетон бу жетте мару ол күн олок боросте переменный болган барларын кыттадыроо болгон жан мен акар жаблагын ёнаки концертке те ожан мен биле келер артисттер көрөбүн ылдыйлар тоялар үнкүлүүлөр ол каман икки нөмөр олок оган дакпыттен өйдөн калбыттакпын ол биле оригинальный Федор Дмитриевич Школасап Пуокуа. Деки хорын хоктерер эте уттаганы отум болдан эң кынар. Онда тәһәрге баса растыргуе бу туан. Мәсиктәре кабылды руны имиге спати метро ахи җат тахкарын дип курдык фантамималар. Дөну көрдү бит тә бехәй битер халан халан. Онда ул тыгыта ол консерткенттен мен уже әрге растырғу еп болам. Болам. Жақандыры туғыра қабылы өт жабын, туғы көрпіпін бартып, үдікті әт жабын.
Он там уже хакий ребер мин бухарам мытым уже арты спола вон он оголором товар станом детеллер это. Дух эн хаддара таларна хан арты спола вон хэптен. Ол хана бе пластинка не стесте я инген раха бари тюктере тебе. Он там театральный готов тарса бар бетым агаяк балки ти бетага. Олен хаварасхэгэ бар бетым институт культуры. Он не мне агаях балти бетага. Он там то куда-то мараха туара бар была. Олах агаях бал нан ти бетпинан. Артист поларга дия хананным. Олгнан баран туахта наборин хуанан нюрбай типография уля лирит. Ол уля лирит тапна дямин жол бара битаду билдари келле. Цирковой училища набор болар дия. Дионна барабын дия мама барап пиппин хадда болдун кухин оттата ол. Ким жугускайга баран ханна бар якын дия. Дионна каалды бит. Он то хас болута ол билдари миккейн келле. Бу хамыхия нюрбай келер дия. Наборду. Я бу мана вас тюлету паппен дем болда. Петриков филармония директор был один. Церковь тища он набор он. А, вот. Он декалин набор он. Он это весь пиде. Он на тия, улялихи дямын, уже тия меня кордеддым туатыр бым барды. Он уйдан халбыдым. Оказывается, куратор быт, Тамара Терифановна, Москва-тан хаджар. Ол кине пите, это наш человек тебе. Мен пантомима, интен, юреми пим была, хатир была. Мону хоть дорби пир, это наш человек. Он эти хаян дагне туака, дюкус хегехелер, оно набор болар, он на хаян то тут тарца анди. Я тебя запомнила анди это. Я не юрю бегу. А, я мен юрю бегу, долгу юрю бегу, Москва барар болдым, дэн дэн маружи кепси устып, дэн нырым хуахам ялыгин дэн болда. Но тахас полда үлелән бүттім, левін ұраттым, онына де үйерақ тұттаса тейдім. Ол тей бітімді оға жанны 6-10 чоғы барды. Ерге хақа театра, бінен филармония дейді. Эте, жанны тұттаса кәді жабыд. Па бігітті әттан кәдбіт жанны ұртта, о, ата хүдін хүй баппып болу дейіп біт. Жанны бір-бірін ұралдылар, көрдірді біт, нөбірі. Тұтта мейін аттарын мой человек тебе. Диета хим бить. А диета уже идёт делать. Ты не на ходера к натана халдым да на дятух парати бунуся и кин хатир курду кет дадем. Жанда он к нам мы Москва он без он талмулар. Жанда бар сирковичи шакира. А он тебе Аллах бедали пить. А он тебе как бедали пить. Олин нер. Херге балай вы. А он Агон Аллах хабит себе. Тучили шахи лайди уттара. Бия Марфа Петровна хэдгей басири. Джонна... Уверене хэрттақпытна. А, уверене хэрттақпытна. Джонна Эдхам бутнан көрдақпытю. Бу били қаханыра хуяна көрбет жонгулер кейбет бу кәлі хайдярде. Джонна иди тұтуған тоқты кынаттаны ба кынаттан аммыт. Хэрге бі пола уверетен көрдерер манны кынағат. Марфа болу ол оқ үрі қаджаймен оғылыр. Хаянды Уверен, бенту я хотел хаянду бутерих тахет, хаянду хити хилях полох тахетен, и я хотел мар бутерия молодец, только тахетен, да тахетен. И он уверен, и выгнан уверенен, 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 и он тут, а он тебя как бутерия бит, он на маннахеле бит, маннахеле мит, а там, ким армия лир, ким кострол луварар, мин армия варангал, ми кихлга. Он там кет битим уже в Елене Васильевне, Эрге Васильевне. Бары уже холбан деди жалдар. Мен оны ки. Почаларга тох синтез театр. О, агон агыслах ол били Владимир Иванов жүйкеден ансамбль болон битирен баран ол агон агысты деп ол бир сылга тох кабара бит. Тирловский Тверский мастерство театрат искусства. Онда бит. Онда Лена Мибастар бу кинлер алдар. Онтон ол жол бирге мумулланды деп. Деп тогон 2 3 тогон 3 сылга уже ты Марлина Ковсявенко, но нам она как-то хаян бильсен, бильсе, уже бильен. Это из театра юнди бильен, бильевите. Он Василий Васильевич Филиппов, Иван Иванович Буртов. Буртов. И то время, пока концерт, их играли в Гиме Барбулах, ансамбль танца. А ты там были юмор, да. Там то спавар. Бихи Барбулах. Ну, коллектив Пиотовар, это не так. Бивала на Олан, на минуте, кроме момента, там, когда Ковсян легко надо. Ал на ким убайым Владимир Васильевич Расторгуев
кини бисиден Александр Павлов кирге, кини булан на Зина Степановна Федорова была на фон имущества председателя, он на кини была на тоха депутатка. Двух полар была. Кандидат. Двух полар труда на... Выбор полар. Да, двух канал Сулуска был на бедне. Кирге, Александр бедне, бессинера был. О, он на барамат был. Русита Мехидис подтвердил. Бедескин Александр дын. Двух поддержка. Тарди был на бедне. Томин барам. Элена ми бар. Элена бар. Элена ми бар. Он на улан на хидис подтвердил. Двух каналаска. Он на бельсихеме, это Денис Степана Федорова, Антон, он Альбина Паисеева, Иннокентина Паисеева, Анастасия Кирилловна Павлова, он бары, мы на кинерме берегет, это договор доллара, он бей, мы кинерме договор халамат. Антон, я он на кафетен Джелине Хаварта, это спаян дехурдах, бей, Кинтес театр, район, где мы хайдера Батамары, как мы дехурдах. Каргас паевал, были только. Рукоти то хочешь, где ты говоришь, где мы сака театре на барабаны тут. Вот какие-то объединения, какие-то, какие-то сака концерт на барабаны хало тут. Я говорю, что он думал на тоха, тох прям не вид, тоха правительство. Он вышла, он только что роб, он только меня один Степан Лав Федор Лайн тох кардинер, убил руку РГ-9 там был Андер. Была на Олдине Кадрилле, 8-2, а Олдина была на Олдине. Ух, шибавит не было. Только брата остановок, кирхах, двух брата мастерской был. Он на описный китаж отделях, он на Ухамбада Аллах. Он на Михаил Фимович Кальбитаде. Михаил Фимович Николаев Кальбитаде, президент. Окелен... Окелен, что было? Хо-хох. Окелен, кини программа, потом Кальбитаде. Көрін барын жақырдық сұрқан ады біттен олонны қаян. Кино бігерге біттеге бағы олықтан. Бұл программа ады жүй бағы жақырдық сұрқа олық бұтын сөйбе біттен. Саны мұлан тұқ штұруф батта біта өтпіріжіне. Туспа бар еқтірін ады, онына бөдені берерге әнден бұрын. Ол оны кәлемеде ол саңы штаты ғорын қаян. Онтон Омықтары күтті. Омықтары күтті бұлады. Тұстың ғыджалар әті, еру елейді. Күшін болына, Атырджақа егер болына тоқа көрсігі бол бұды. Тоқа министерт культуры, Андрей Саевич министер бұл бұды. Кім бола, Михаил Фимович, екі сылы болады. Президент бол бұды. Оның ол көрсігі болы тұрданы. Театрдар күтті көрсігі барын. Бейім арты тұрғын информация, кумау было берен твоян. Документ, да. Тырка был он себе дуден, только уже барабтирвеская тади. О, на дему не было, не кы чахы бы был бы, да. Барадар не стен каян, он там был битариган, да, бейк сатым, минок сатым. Он там дел, почему здесь молодые люди, Старгуевы сидят, где-то, Михаил Фимич. Именно он трудом, да. Әттіғым, әттіғым де. Не маңдық деліне бет, маңдық түркөйті еше бітер бет. Артықтарды ақ бет, батша болды бет, тұспа барды бет. Сығайдар сұқа селегер сұрқа ескенсе, сұқа сұлғылыры маңды ертек бетенсе, әл бақ байына маңдық түркөйті әттіғым де. Идеяларген әттінде. Оны сәңі әрді тұғай, онтынде сәтеп ұлы демар, Андрей Саевичтіңдіктің бүремір аттан жақыдық. Оларды бұд, бейіні біде алды, табиштан деп. Оларды бұд, әлбәк мәні критикалайты, қаяты, оны мәні бәйтін бағатын әтті, коллектив әлбәк бұд ядырдар енді. Онында біде екі, ну, я готов поддержать хореографическое училище Наталья Семеновна Пасейская барытын. Тоқ-тоқ бұл олық. И цирк деді. Үдәвәппен ол ескере туға әтті бұл, ақырды көйдейді. Бітті, оның бетен алды ол мүнне, он тол кәйінтін жел, сүрекілен. Үяқ білімнен күйін, балаған үйін 5 күні бер, тоғын төт сылаққа үйді баттапты. Цирка тәрілдейді тоғын? Цирка тәрілдейді. Он тон жел, тоғын сәтті сылаққа, әті тоғын үш сылаққаны ол нені бұл колледж культуры тәрілдейді тоққа. Республиканская колледж культуры, цирковое отделение, он имеет заведующий на металлометре,
Он Юрий Горыч эстрадный, да? Он был цирковой гибрид Милейн, Юрий Митахолбара. Ага, мне сыркеги тиер, тыхинча тоосюс тоон алталлахы кит битим. Мен балла ана скула юрне хартақпына тыхинча тоосюс тоон бесыллақы. Анна скула юрне? Меган хаалас дөхтір. Скула тэр юрне хартақпына рай цирковой представление галер видим балла. Мен балла ана хаа көрөбін. Мен көрәккен кирен бидді таны көрбетам. Тоғад етерген бұ бихи цирковы тимби сыргиві селесептін көрдік. Тыхинча тоосюс тоон төт сыллақы. Баскы президент Михаил Ефимович Николаев урақ баттан сыркарылын нағади. Оны бияқы тұғыншы 915 ылаққы кенсер күрдіргелелер. Лұқуын бай шөй бағаймандық объявление барды. Оны жымен келдім. Арай көрдім, олық ұраты көсті нөмірдер. Бейі баллағына нар деревна олары үнкі, үрі, сыңқа кенсер біт нарындық болады. Арай әнді керен көрбітім, олық ұраты атын нөмірдер. Биттен бір интересіне. Аны костюмлерін ашу, үнті кылвычен олық, сандарын олар-олар, аны болан, ха қырығы бай балет қырғыттар дақтыры де, балычқалаған күлілері де. Ой, аны көрім мамын, хам сыр бұдым. Ой, бұ, туғайалақ кастинын аханнар бұ оғылыр кирен манна үлелі хиджалары болу демін нахан тірігер кәйіп. Хая жаллах. Онан хам сыр бұдым. Бұ, наха жаллах жаннар, бұ, наха шөйдік үлелі хиджалар демін, наха сыр бұдым. Оны Сергей Васильевич Марфа Петровналын, наха атын интерегіне бай нөмір дақтыры де. Маннық таба, табалақ кирелері де, онында болла Сергей Васильевичтің. Наха әлбәқ, мен көрдіқпіне жабычақ болады. Мен көрдіқпіне болла маннық мескелері барғар көрдіктір. Аны боллағаны көбірінен білі Марфа Петровна білі ковриктір. Оңыраларын әлбәқ көрдік. Ары үнкілілер дағаны, ұлылылар дағаны, жангүлі ордуылар дағаны, оны аңа көрір оғоған әнтірейінеп болады. Оңтан жек әнсе бітті. Мен боллағаны құмағы тұтан барамын маннық автографылы кетті. Аға барыларды, артыстарды. Жөнлік, наға жевер келемін елі ағалар соғы кепсәбетім. Де маннық көрдім, үхі боллайды бақсы бүкір бәтігіттемін. Елі ағам қалан қалықтыры жи. Аға үлелер әлбақ болла, оғыларын ұтақта атықтыры жи. Онтан жөнлік бүтті. Түнінші 916 ғылаққан мен сұқылым түрді. Аны оқанды көрі қабарабын ден, мені ғылағаны мен оғырдақтықтан ағам нар спорт өтпейірін. Нар республик, ағам нар сүйгінен ең жақтан өтім. Оны мен бұ спорт өттер бар өденлер, оны көрі қанан әл жүйтір. Арай, ием әтті қағыт көпті. Оны әтті құрыры бұ, білдері бұлым бұ Онтан боллағаны бәйбін қайдағары қаятым. Ама қаяғым бұ мен тидақпіне мен ұлықтыра төдеммен. Онтан ағам әтті. Онтан оны қолынан көрі деді. Барангын білсәңін ұйдан көрі деді. Оны бәйті келдерді. Бәйіне боллағаны аңы кебіптер, аң басына мен Марфа Петровны күсіпті. Қай бұ туғы қоты көлілей, ден ұлық Қай ұлыстан кемді ағылыр ұғыныңды. Жан әттім, мәң қаңғаластан бұ тұқтыр бөліғеттен кәлеммен бұ қолынан көрі әрігіндім. Және керенген бәлемден маннар зевалқаға сұғыннақтан деді. Ең ғыннақтан ұғыд аны болла әттілер. Таңызқыт ола маннық аптяғы вәшей болықтақ деділер. Футболқа ең бұбадақ білі тас Аңар бұт үйеріне ғе, аңардар бұп болағаны бұ күлтуру көлдер жүгір үйеріне келбіп бүті. Оны бүй құратыр бұ Сергей Васильевичті. Көлдеш күлтуру үйеріне қалық бүтті. Ол күрдік бұ сыркай кетер, мен түгінші 916 ғылаққа қайда құрдік келбітім дағаны 16 астақ. Оны бұ күн бүйінер дылы бұ сыркай кетер үлелі хитчі Оны мен... Тұғын алтта ғылттан хин раттаға де қысы болды? Аха, рата. Аха, онтан хүббетін тағыстаға де. Онтан мен бәйбін жолықпын де әнана бұд. Бұ маннық, енің болықта құрдық өтті боллаға деп әтті. Бұй бейбілене көстен келер керен, қолының көрібін ұлан кебе әлілер. Мен бәйім бастан керен барамын балетка үнкілі сырқа білі гараж ұрық көде, бұнан баран меға ұныр құлған зданеті. Меға валла наға чөз зданеті, потому что мен ұжы барта қомылығыдың кәне кейді амды. Ұжы барта сандарын олыр. Отчаларға валла ана художник, костюмер,
Эти Софи Павловна Колесова. Нахада таланнах кихи улелян олор нас бедевит. А жаккай жой костюмнеры деге. Кени костюмнеры бачаңыдылы кетелі хаджалар. Отчулер эти дорогой материалынан тигелли бит костюмнерду или валлана костюте аны билинге уяга бассар. Олонук рақ кенгі толкуйдан тигелли бит костюмнеры бит. Отчуларгы валлана Марфа Петровна Салаячы бұхытынан ұты Марфа Петровна ақтан ақпын барымызе. Марфа Петровна бұй үлі өрағар әттінен дейін болба, ити әттінен. Бұ ити оғылыру болағаны, бұ именна, бұ маны бұлаваны бар ұйықта, бұ қаянды маны күнкілі ұқта ақын дейін болба дақ. Ән қанын олар оғыны, ән кімнен олар оғыны, ән ахабытын до қайдаққыны, бардын, ия кереді. Онан ұрып Курдук улага таксан барамы бидде дүйгүн кихи. Мегор кихи олаты яка шуи бағарыр. Эй яка кахамма кихи тога емен бағай. Тога ең көннері хатыйгай, тога көне хуулына ныта хатыйгай ди. Кене эппіте барта сөп. Наха албақтик артыстарга итиге олог сәнетін барабыта. Дорубиятын сәнетін. Ынырты кахан арете. Аны бу бігеге үлебіт әредиен тәлітте болбатаға. Бу бігеге бидже керген күрттік. Ол бидже керген боларыгар сүрін үләне бұл салаятшылар бұл тұқтырыжы. Сергей Васильевич Марфа Петровна. Саамай әлбәқ оғылық жандыр, саамай әлбәқ сеннәқ жандыр. Аны валла аны тұқ бар бұл бірағынник болуын дей. Марфа Петровна қаянында столғыр келлерін кеғи ұрыр. Оғылыр көргітір. Оғылыр күн ентерегеткер қағыз қылас болулары. Оның опсайынан еті-еті индиен бапырығығығыр бігі бұл әдер хаспытығыр кейден барамын кенерттен өрінемі бұл әппетінестіғ пунктуалынай. Қаянда чағыға келер ғына өріп біттірі. Бұл елі болағаны әппет үлелерін қаянда да қанса тіреділіған. Кейдбіт өріққан қаянды бітіріған. Мен бәм бұл колледж культуры Сергей Васильевич көметінен өріқпен бітір Үләға үләлән еген. Бігі бартын бұл тұқ бар, үләбет ұқпыта барта бұл Сергей Васильевич онын Марфа Петровнаттан ұлақ бүтті. Оннық? Оннық, онын болағын атты бұл екі түгінші оң сәтті ұлақ қамус ұстар үс күні ер. Марфа онына Сергей Расторгуев аттарына сақы ғосыдарсыны сұрқадын атының әріне болпыда. Бігі сұрқа бұтты. Аллах өрбіп бүйі дағай, дағай, бұппу дағай, атқырыте болып бұта. Мен лақты білбәкке дейтін. Демар Петроны бар бұдегінна. Лақты мен әшінде ұңғырандар күңілбін ұл бұттары. Правительство бұқты білбәк бұл. Тады ұстойына болақынан тұқты еқпіне дейді. Оны бұттан керілі ақтақсығылақ ұлақан Тоған сәтті ғылақ қылына, Министерство культурына мен сағылдыр бар болына, Изабелла Игнатьевна Николаева тәрібеті, олған группаны, Министерство культуры, мен сағылғанар бұғы білімнен, онын мен үйде вопростары келдер бұл бөзім. Ото онын барын тоқ қарсы үйі боларын ең бұланылдар бұл. Сылайы тоқты сұрияқшылар, ең барын басылықтары, онын атын үрігіттар, Көрсігілер Министерство культуры Китая, онның бұнда көрсігілері. Бұл олары үйрет тарих қабарды әз Қытай кеден. Дейінің нәме вопрос болыны тұрғатар бұды. Ол бүйтегі тұқ түмігер болана, қойескі түмігер. Самы бұл ұдайшыны, спешіні тұқ кәшкілләк бұл тема вопростар бұл. Олары Қытай сүркі өз болады үйрет тарих көхептен, қамсады ден Он так или иначе, Матвей Васильевич Мучин, департамент, он это правительство, президент Михаил Фимич Барюэйеннер, Маннеги набор, могло бы быть, он то не кис набор, и весь набор, тому Маннеги набор был. Александр. Александр Пасильский, ты весь пите. То он это лака, сюрбеону таланнар, там я имею республика, на Хаставлуска хаджаннар, кытай осколаттан бәдеттен. Завуч, профессор, он на тон бит икки тренер барбахалагата. Алар календар бәлер таланнар, бу кихе хабиха бассар, бу кихе сирка, эгетир
когда я народ один тут рук сирканы рукотан держнула была, да, брелер, олегин, бу именно буки ги буол бого сиркагасы ганах поло, уже брелер это, эн манныка хептакон, манныка на хандык номер, а ухоллерн уже дете уже бахарсу, боланнер уже айда хован улыхтахтарын уже билен билен келеннер уже талбиттарыганын, то это когда тиет таразы почти бары олор другим матиглым маттара. Надо лахпать, чтобы харстарить ведь. Бастан это он Сергей Васильевич, он Марфа Петровна бегит не салаем от дахтарди. Ол кунтен халан, были отбор было оттан халан, бо отот почти отот был была, уже Марфа Петровна, он Сергей Васильевич бегит не к тенге, тен кунай капситен тенге уже лели хидживит. Но тем мит эльбах джерги, эльбах вираги халан мит номер дронгром мит, он тон гастрологадер был бы пот. О, якуты, спецназ готов, тиллер, да, сами трагай. Хата-хата тиенкали албитры ден, сами трагай. Но во ростиктары, сашули лагах таллар это, вихерам клоуннер кален юринен бар биттара, он билген бу акробаттар кален сталых джиллар ми юр биттарагай, Екатеринбурге, Сайдулах, Никелях, Айу Киттеннер, имеет не биттары Екатеринбурга, Антон Москва, Олохан фестиваль Гариби Пит, Цветной бульварга. Николин цирка тегар, да он тебе питает джиннях российская цирка, маннега ведь тень корен, стены, мне Марфтру на Сергея Сергея. Маннеги международный фестиваль, он на фестиваль, он на волна. Лауреат, золотой слон был. Да он джиннях российская цирка, международный там нах, маннега ведь тень джиннях, ты как бы пит, да ведь, хая так пит, из питер лунан, хаян, еще байтик, хаджу пит, ханы вуд, он тон, было мне, бу сентябрь, говорю, хаджу пит, мне. Международный лохан фестивальга, уложи сыркага, цветной бульварга. Он имеет хаддара ностальгиева был бы та. Это фильбет, так фильбет чехил на рате, ты гар, ума на кровал рхама хаджар бы та. Харахпар костер был, почти на ножи хаджу бы та. Лен, он хаста, хаджа, агас, тоус хаста, ол рхама хаджан нормальник. Батахин на рхаджалдар шуй байта, лен, так джик. Лохан тахам нахи, не хиддерге хаджан, имеет буя питтерен курдук. Тоқ бартер үйретен, гастролға хаддах ахырға, гастролға хаджанын расписание тұтуғарға, бен бәғар мұндық ответственны болырға, ен үйреппеттірі. Олі хентан білеген лі лігер артистар, гастролға хаджар артистар, сырқаутер лігер артистар бары әппетністәк. Тәл дефім барамын, олі хентан барта бұ руководилеттен кәлір болады. Онна кіне бәйті Сергей Васильевич бейін сыллақ творчествадың Орбута мне тох была, веха мне показатель была, веха мне не гулях тех пить, дальше хамса на бит. Например, цирк артистра он без рыгал, лейлер, он и пенсия брал, дима тоди. Олка не тен, дело лях тех, хэн дин тема, лар была имбир. На коверитер была, веха инсл творчество один, альбах была, рохки, олоди, курдук была, была. Олихин, веха дер пистер гену, коре-коре, веха мотивация была, сети хилер гэ, сюда на береме бар, хэх пар, Багарих канарана дулели, канарана ден, не ден нетер. Кытай курдук хайдыла, онна кытай курдук ите акробаттара, хүрдях күстях акробаттах дойдуга барын үйренер ден. Онна тиен, тебістенге холовра жарықтанар, ите мені кейха берлибап боллаға дейе, жол боллаға деватта. Онна тыны хеха, онна маннык наха күстях ана кирен, бу эхеге беме маннык хатыр ебіп бит, оңырух бутын сөпе бит. Улу кытай нұрудын кытты бірге бұ жарықтанан өреміккі де хижол көп болды айды олы. Өремет оғылар кемді аны кәмсәммәт, тоғында өремет біне енден қаяваттыр. Бұл вопросы сұн бедді қалан сразу етілдір. Бұдым наға шөй, оған жүзінің ұрық та бұқырды күрдіңі.
он на тон аяхсл болан баран бевит таны идёпит бул сирковый искусство ана беги сахалар сахават дено олар бут беги даганы уллагана кайера питтен сатира питтен а дахан идёпит олин ол идёпит никанитен результат пар бутагай никем ну манна гастролга фестивальга альбахпайта генераллар это идёпит блигин даганы бу хасталасты хибет отчакаласты вала олин бачангалы блигин даганы гастрольный труппа вот был средняя зима айната, а земля мамон тоден лохан это нашел он гром мы постан то это нашел вот от олога там день это вот здесь вы слышите, ой были Сергей Сергеевич баганата оюн день лохан тохта, кино оюн день, спектакль все было не бар, а там урок потери не вид, ой но он урок там вот ханда гром анек а ты ну кубулиан тенга уларам мы земля мамон тоден он гром бупут он был мартка премьера ламбарам мы киеве вот так джон курен астананнар алматы капситаннар средняя азия и натлар блин гастролга казахстан узбекистан таджикистан кудук средняя азия на айнан калех трехильсас но была она джон мы фестиваль как это опыт это утроволок так алматы день первый международный фестиваль циркад кого фестивальга жонглёр дарбит трио циклопу день номер один Роман Романов Роман Романов Салаид Салаид нан постыгем фестивал бутера золотой приз бутера тон летающий матч это день номер г то был Александр Пасийский Салаячила летающий матч акробат тара Астанага бронзовый бупыт он в этом году с этого года варгати имеет международный фестивальга а мне бронзовый бупыт весь приз бупыт Саха сырковыт чаңыдлы андой дүг уже бренд көрдік білдер. Саха сыркты тақтарына цирктен білдер. Уже Сергей Васильевич қанда да тейдер. Бәйдің бәйек екүді көсілдер. Олеген бей сырковыт андой дүгі білдер. Бұры ұруй айқал ден бұрлың. Бұл басыққа цирктен. Ұруй ден дақы бұра айқал ден қатығы жа бұл ағыр кенеге. Бұл басқа выпустар тоғылған сәттеға үйеріне бардықтыры дейді. Онында болғаны 2-4 сылғы бүйтерін келелілер. 2-4 сылғы бүйі болғаны баярқы болса, аңа сырқы бұтыр керепті. Бұл мұны сәбен беремірі бұл тұқы, бұл акробаттыр мен жәр ұлқан ұрылдақтыр бұл тұқпыт сырқы бұт сайдарғыр дағынды. Бұл тәвіден көрді 2-4 Билер кедебінен Москва министер культуры, онында білінді продюсер болы айдар. Ол кене болына көрдіген кәртеттен ол Монте-Карлоға 2 номер ағылын ден. Қыдайдар бәдірігі тұмары кімуттыр. Оланы бұғылыру 2-3 сағылыны көр болына костюмнетен үйден. Скольцами онына намачтықты. 12 ол, әтейпатты, 12 ол болын онына Монте-Карлоға дәмет. Петр Николаевич Калачев, он нас тох воспитатель был, полахин не гадай, он тох Монте-Карло один, который, наверное, золотой добыл в Терезе. Только на Олжа школа вот там, как-то вот Теревит, кинерга золотой вид. То бы, у сына на тох би калявит, ехал золотой, беда на би калявит, ехал так. Он только в Телереме дать. Кинерга был дать вид, когда дербит Терезе, Серебро вербитер. Серебро да вербитер это вербитер. Он амбас таки тохтар был. Мероприятия, только правительственные был. Стадион был, тоха варды костян. Да, манны котах питтере. Авторитеты, цифр авторитетен. А ну, барадырер, мен аштуровка был на Вячеслав Анатольевичка, ол и не был. Надоел был, да был. Анна ванна, дворе спорта, ханарь 50 лет победы, варды тенщитам барын. Мне ханна варды, не димашут. Толна тибетей, блин, барын, мес. Я пойдем не куда. Он у меня кидербеттер был. Он рахтан при приеме у меня прием кидербеттер был. Он там вышла то ли шехер, он бар коридор который будет, бар арлах им камень был. Он тохтан толпа тан, джоннер быстро тан тахтан кидербен вышла то ли. Здравствуйте, о привет Сергей, я курка все термин. А ты бар не имел дал тан, он тахтер дали. Мне капеда за капеда. Мне металлоконструкция была тура была. Хастыгыл бы гэту работа тут была катохтаны. Антон, я надо цирк как-то достроить. Антон был на Монте-Карло барабитер был на
Строим цирк тент. Поручение нам барбы куда гадивен. Тохто я, тохто гогадя. Поручение гриба за просто мин цирк пар. Ведь те, он там полтора года детей Азии 25 июля. Это и четвертый лаха. То там есть цирк бы, манныгы очерок. Там Михаил Фимеевич Николаев, яхта гаран Теребите, был цирканы, соблинный цирк об этом. Сударственный цирк тент. Он там Вячеслав Анатольевич, манныгы очерок по дату куда. Егор Фанасьевич был, а потом имер беда. Блин, а сейчас Сергеечка, Олахан Демье, беда была, народ, республика, барта, город, бары, динен, был цирковый, где-то, лох, титрит тут улон надо ден, барта, турок, надо не, Сергей Васильевич, во время Белигина все, тух, тух, это, блин, цирковая школа, конечно, это ребята и пит, вроде даха, хореографическая школа, кемуль бар, кредах, цирковая, не уретих, барабах. Ол цирковый школа тридеха, он тембир тоқсыз класс кенеттен, он бирис класс кенеттен, лицензия көңгіленер. Олен был на колледж культуры, архитектурский институт, он с доктором на третий специальный ағамбаран, ол тұқы беха, практическая база тибет. Беха практическая база көрдік, әргі зал бұд, болан септен талқуды бұд. Олен беха саңа сала надо дейін. Мені конфитеатрны саңа олық многофункциональны, олық дегеттер, саңа салы олық современны, анығылы технологиялы ақтытулы оннады ден бағарабыд. Қайдақ тоңыр біліне ерге салы олық современны қайдақ тоңыр бақыны. Олен бұл репетиционны болын, студенттер жарықтынынлар, атын оннық маңыз тұтеқ, оны артистерге, оны саңа тұтулынаны, әбей тұтулынаны, коллектив вокалей, программалар вокалектері, Сыртникулины дәкәлі, Российская дәкәлі, Хабаровская, Владивостокка, инкалетариялар, веха мәхедектерін тістепеті олы. Коротты көрете, білін, үшей программы болдан, корот бүдден кәлір веха. Сүлбетші, бұл дағы демілі маматта бұтын көрдіріп бітер. Сүлбетші, онты тақсы бір сөйлені аншылақ көдерім бұран, самы бар бұл бұл. Таз дейдер бүстерігі бейлі қайдара. Тулаяғы олар күдік дек қойып күрді. Конечно, правительство өт бұл елдер қамы өт бары үйілдер. Ол күнің барын олық бейлден ұлатты өт. Бұл дағы кейіні режиссердар, білі кейініне үйлден ұлат. Это көйтақ өлінде үйлден тағысты тағыма. Бейл сүйіркі өт ол тағымыттан олық... Түйе оқ Еханада, бұл үст поколениені алты онша, бұл цирковы кеші бітірбі доларыме, әдірдір балылар, білімі коллективы өйәдіққа, өселіқын күстіақ коллектив болады. Оның бұл маңына бігеқа де хамай кескілге таққа, хамай кескілбі доларыр де. Фекла Петровна, Попова, Колесова, цирковы оты дек көріп. Бұтта. Деле Фекла, тоқтен режиссергін бұтта циркаға? Мен жолбар дегі қапта, түрек біттім бұл мәнік жонларым культураға сығанақ болынлар, мен бұл циркаға күдікті ұлап бұтым. Тоғы ғынчы, тоғы ғыныс бұл цирка тәрілететтен ұжы қырар дәк біттен оғы ұхуяны жетігер бар баққауын қолы бұл циркаға наоборот келін күмін атары рәтім. Антон, Сашалаға күтті бастықы набор бол, бұта дағаны мен біле бәйім физическай талағаным мөлтоқ болан наборы аспатаға. Оғылен бұллағына ұсколоны бітерам барамын, бәйім Москваға режиссерскай өрәққа тұттарсамын өрәқтің бітераммен. Сразу жы официальны кетігінші 12 ғылаға циркаға үлілі кетпеді. Помощнигнан, помощник режиссера дем был бутом, он ног же, оно, так имбир были опытным, келер был лагади, они кара тако опытран, хаян уже был блин представление лары, тонтох спектакль лары троравен, ол таганым беги во Сашалин был лагана
Бастыка улахан спектакль быть тепло вечной мерзлоты день, где этно-шоу. Россия коротарым бартын, улахан коротарым бартын керей это гастролату поло, оно таханан беге, бо саха циркаты тох, тох тяка. Орта Азия не ходил, пить, цилан арбу. Средняя Азия, гастролау, бутага сыя бха. Она Белоруссия гаджу пыт, Литва гаджу пыт, она бо пандемия, карантинина, тоха Венгрия, амед саланар гаджу пытте. Ага, оно тохты не тяхпен баравын, а беги циркалы пыллағына, именно инык спектакль болан, әлбәк оқылыбы отут артыстақ спектаклі, біле үрдік тағымнақты көддерін бәйбіт культура бұтын, самабытнай бұл саха сирен культуратын, Россия, он на международной тахамга бли цирка нюнью бихи кодерер болла. В основном была бли цирка нюнью мердерин мандык муньяллар хэ. Нюнью мердерин муньяллар бли программа оңорор боллахтарына бихиге боллагана бәбі целый коллективынан келеммит бәбі программа бутын кодерер боллах бутте. Она жаннар наха хөбіләчілер, наха сөғаячілер, қайтақ мандык ұрақ дойдуттан келлігіт. Ама әхеге күджікті Жокускайтан хайжағат то, сатну бу, итағай бәттті. Итағай бәттті. Табалар бүтін ең жәрді. Табалар бүтін күтті итағай жәрді бүт, біле тоқ. Табалар бүт боллағана, аны біле тоқ экзотическі хаос боллағын бір күйілдер боллақтыр. Әді анырады тоқ деке, соғыру деке. Аны біле қайтақ мұнық ұрақтан соғын ағалағаты ден біле хайячылар, соғачылар. Оно было на бега у лана на товар бут ягель хиллер, мох полага, где оно то артистер беги вей бара хаса саю субботник курдук баран хому ябут, о мох путу на ног же ол, кунге бир тава бир мох и бир пулу сирете да, ага ол он тука втом бартон сахо хиджан то ха начи дик гастролан хая нас пупут, антон было на мин келем бара мумбо. Гел болан икке олам бұтым, оны бұ декреттен таққан мен жа тоқ, ханға тоқтақ. Ханға көрі үлі, ханға қарағанан көрі хөтжағында. Ха, бұ үлі бәр тақсан жа дұғыян үйірі көті хөтжағын. Бүхелі тұт сыл бұтым солар, цирка бұт. Оны фестиваль мамантиондық тұқтақ бұт, оны дейті әзі біреметер. Фестиваль мамантиондық тұқтақ бұт, оны білімден әбіт. Оны тәтем еніме режиссер күрдік спортивный әнеларға. Кеттігі піт баруынға, онына аммаға, оны күй планканы көтіктіптен бар, дегенен спортивна айналары кетірді. Онында егейді олыңқы ғығыр, мен қаланы режиссер, мен аннар, режиссерінің аннар, егейді ме коллективының бары-барын кеттігі. Сақа циркатын айыр ардықтыра, өссе дағаны арылды тұралылар, бүтін сақа серін олықта оқтыра, бейге сақабыт цирката өссе сайды тұрарығыр олық үш сүрек біттен бағарабыт, өссе дағаны Сергей Васильевич әппетін көрдің іте жарықтанар туық бары біті болылар база, оны болылағаны ханға коллаборацияна тұтылылар әбіті болылар, өссе кәңейір әбіті болылар. Тяқчы дағаны бияқа циркабыт сайдыты көрді ұлақан олық болу әте, оныттан олырбұт сайдылар көр, Амай Клавная. Онына оттан бәйбіт тапталлақ артыс бұты ғар, бұ циркабыт түріттәчеті ғар, үй сүрек бұтеттен кенеқа олық чеген дұробайыны бағара бұт. Онына бүгін келін бияқан ға чүгейдік, үй сүрек бұтеттен үрдеғы чүйдік істіңнік. Онына тоқ бар бұ циркағыт олығын бүтінді хағалынғаттан кепсен бар бұқытығыр үй сүрек бұтеттен мақтана бұт. Онына инлекетін өссе дағаны сетейлері бағарабыт келер кәрі көпсеңе көрсеққа еліп.